M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale ndi alongo kulikonse kumene muli pamene lero tikuchita chaka chopambana mu mpingo mwathu. Abale anga okondeka, lero tutadzukira chaka chachikulu mu mpingo mwathu. Ndipo chaka ichi sichinanso ayi koma ndi chaka chachitimetime cha mpingo wathu umene uli Ukaristia. Lero mpingo wa Katolika ukupanga chaka cha thupi ndi magazi ake a Mbuye wathu Yesu Khristu. Lero mpingo wa Katolika ukuchita chaka chimenechi chimene ambiri amachitchula kuti chaka chachikulu, chifukwa pambuyo pa nsembe za Ukaristia zimene zichitike maparishi mwathu mosiyanasiyana, matchalichi athu osiyanasiyana, tiyenda mchikuku, tiyenda ndi Ambuye Yesu okhala msakramenti la Ukaristia. Nchipaketu lero lili tsiku lokondweretsa, lero tsiku la chimwemwe. Muzingoona tavala zovala zoyera. Zovala zimenezi nzofuna kusonyeza kuti lero nchisangalalo chokhachokha kuti Yesu Khristu ali pakati pathu kudzera mu sakramenti la Ukaristia. Ndikulandireni nonse ku phwando limeneli la Ukaristia. Mawu athu tiwotitsogolera tsiku la lero akunena kuti ine ndine chakudya chopatsa moyo. Ineyo ndine chakudya chokupatsani mphamvu ndi chokupatsani moyo. Tilitu pala Mulungu la 10 mu chaka cha chipembedzo ndipo ndi tsiku lija la pa 11 June 2023. Mawu athu oyamba tsiku la lero la Ukaristia ndi mawu amene akuchokera pa Deuteronomy 8 ndime ya 2 kulekeza ndime ya 3, komanso kuzalumpha kukawerenga ndime ya 14 kulekeza ndime ya 16. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Augustine Kachulu wa Holy Childhood kuchokera ku Our Lady of Africa Cathedral, Maula, mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu athu achiwiri amene tikuwerenga tsiku la lero lokoma la Ukaristia ndi mawu aja amene akuchokera mu kalata ya Paulo oyera Akorinto oyamba mutu wake wa 10 kuyambira ndime ya 16 kulekeza ndime ya 17. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi Natasha Nyalungwe, Childhood kuchokera ku Our Lady of Africa Cathedral, Maula, mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo uthenga wathu wabwino pa tsiku la lero ukuchokera pa uthenga wa Yohane mutu wa 6 kuyambira ndime ya 51 kulekeza ndime ya 58. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Paul Lapozo kuchokera ku St. Magdalena Parish, Koche, mu Diocese ya Mangochi. Mawu oyamba, mawu a m'buku la Deuteronomy chibwereza. Deuteronomy 8 verse 2 mpaka na 3, 14 mpaka na 16. Mose adauza anthu ake kuti, kumbukirani mmene Chauta Mulungu wanu adakutsogolerani m'chipululu pa ulendowa pa zaka zonse 40 zapitazi. Adakutsitsani nakuyesani ndi zowawa kuti adziwe zimene zinali mtima mwanu, ndipo kuti aone ngati mudzamvere malamulo ake kapena ayi. Adakutsitsani pokukhalitsani ndi njala, komanso adakupatsani mana kuti mudye. Inu ndi makolo anu simunadyepo ndi kale lonse chakudya chimenechi. Adachita zimenezi kuti akuphunzitseni kuti munthu sakhala ndi moyo ndi chakudya chokha ayi, koma mawu onse otuluka m'kamwa mwa Mulungu. Tsono musadzanyade ndi kuyiwala Chauta Mulungu wanu, amene adakutulutsani ku Igupto kumene mudali akapolo. Iye adakutsogolerani mpaka mudabzola chipululu chachikulu ndi choopsa chija,
mene munali njoka za ululu woopsa ndi zinkhanira. Adakupatsani madzi otuluka m'thanthwe, dziko lowuma lopanda madzi lija. Adakupatsani mana kuti mudye, chakudya chimene makolo anu anali asanadyepo. Mawu a Ambuye. Mawu achiwiri. Mawu a nkalata yoyamba ya Paulo kwa Akorinto. Akorinto 10 verse 16 kulekera 17. Abale, nanga chikho chimene timachidalitsa mothokoza Mulungu, kodi sitiphatikizana ndi magazi a Khristu tikamweramo? Nanga buledi amene timamunyema, kodi sitiphatikizana ndi thupi la Khristu tikamadya? Poti buledi ni mmodzi yekha, ife tonse ngakhale tili ambiri ndife thupi limodzi, pakuti tonse timagawana buledi mmodzi yemweyo. Mawu a Ambuye. Abale anga okondeka, tiyeni tikulandireni ku phwando la Ukaristia. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu mumthenga woyera monga mmene adalembera Yohane oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Ndiwerenga uthenga wa Yohane mutu 6 kuyambira ndime ya 51 kulekeza ndime ya 58. Yesu adati kwa makamu a Yuda, ine ndine chakudya cha moyo chimene chidatsika kuchokera kumwamba. Munthu udya chakudyachi adzakhala ndi moyo mpaka muyaya, ndipo chakudyacho chimene ine ndidzapereka ndi thupi langa, limene ndikulipereka kuti anthu apa dziko lonse lapansi akhale ndi moyo. Pamenepo Ayuda aja adayamba kukangana okhaokha, ankati, munthu ameneyo angathe bwanji kutipatsa thupi lake kuti tidye? Yesu adati, ndithu ndikunenetsa kuti ngati simudya thupi la Mwana wa Munthu ndi kumwa magazi ake, simungakhale ndi moyo mwa inu. Aliyense wodya thupi langa ndi kumwa magazi anga ali ndi moyo osatha, ndipo ine ndidzamuukitsa kwa akufa pa tsiku lomaliza. Pakuti thupi langa ndi chakudya chenicheni, ndipo magazi anga ndi chakumwa chenicheni. Aliyense wodya thupi langa ndi kumwa magazi anga amakhala mwa ine, ndipo ine ndimakhala mwa iyeyo. Monga Atate amoyo adandituma, ndipo ine ndili ndi moyo pokhala mwa iwo, momwemonso aliyense wodya ine adzakhala ndi moyo pokhala mwa ine. Chakudya chimene chidatsika kuchokera kumwamba ndi chimenechi, nchosiyana ndi mana aja amene makolo anu ankadya koma nkufabe. Odya chakudya chimenechi adzakhala ndi moyo mpaka muyaya. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye wathu Yesu Kristu. Abale anga okondeka, ndimanena kuti lero ndi tsiku la chimwemwe, lero ndi tsiku lokoma, lero tadzukira kupembedza Ambuye Yesu, lero tadzukira kulemekeza Ambuye Yesu mu sakramenti loyerayera la Ukaristia. Lero mpingo wathu pa dziko lonse lapansi ukuchita chaka cha Ukaristia, ukuchita chaka cha magazi, cha thupi ndi magazi yake a Yesu Kristu. Ndipo lero tutiyimba nyimbo za Ukaristia, ndipo lero tutipembedza Ambuye Yesu okhala mu sakramenti la Ukaristia, ndipo lero tiyende ndi chikuku chathu kwaonetsa Ambuye Yesu mu dera lathu, chifukwa timakhulupirira kuti iwo ali mu sakramenti la Ukaristia. Abale anga okondeka, linali lachinayi lija kumadzulo pamene Yesu Kristu amafuna kutsanzikana ndi ophunzira ake. Iyeyo adawakonzera phwando ophunzira ake kuti alawirane nawo. Mukudziwa inu, ife tikakhala kuti tikutsanzikana ndi nzathu, kaya mkuntchito, kaya ndi kutchalichi, kaya ndi kwina kulikonse kumene timapezeka, timasonkhana ndi kumadyera limodzi chakudya, timasonkhana ndi kumacheza limodzi. Yesu Kristu adachita chimodzimodzi ndi ophunzira ake.
tsiku lachinayi lija limene iye adapanga sakramenti la Ukaristia, adawasonkhanitsa ophunzira akewo amene ndithu misozi ili kuno, chisoni chili kuno, akuachititsa chisoni powauza zoona kuti tulero lino tisiyana, kumoti posachedwa pompa ine ndikusiyani, panali chisoni pamenepo. Abale anga okondeka, Yesu Khristu adawalimbikitsa. Kwalimbikitsa kwake adawatsimikizira kuti ndithu musadandaule, ndikhala ndili nanu. Musadandaule, ndikhala ndikuyenda nanu, chifukwa ine ndikhala pakati panu, ndikusiyirani mphatso. Ndipo mphatso ine imene nditakupatseni lero, remembrance imene nditakupatseni lero, kuti muzindikumbukira, ndi Ukaristia. Abale anga okondeka, lero tikuchita Ukaristia umene ndithu dzina lake lalikulu mchikondi. Ukaristia ndi chikondi. Ukaristia Yesu ndi moyo, moyo wosatha omwe wakumwamba. Mukaristia Yesu ndi chikondi, Yesu ndi chikondi. Mukaristia Yesu ndi chikondi, Yesu ndi moyo. Adafuna kuti asatisiye, sadafuna kuti tisiyane naye konse, adafuna kuti tikhale naye, tiziyenda naye, akhale pakati pathu, akhale mu mpingo mwathu, akhale m'banja mwathu, akhale mu mtima mwathu, kudzera mu sakramenti la Ukaristia. Lero lino tu akatolika tisangalale, chifukwa Ukaristia ndi chitimetime cha moyo wathu wauzimu, ndi chitimetime cha nsembe ya Ukaristia imene timapereka paguwa pano. Ukaristia ndi moyo. Njipake mawu athu otitsogolera lero akunena kuti ine ndine chakudya chopatsa moyo. Abale anga okondeka, timakhala nzambiri zotipatsa moyo. Timamva ife za mahebo, ena akudya kumwa mahebo, ena akuti yayi mumwe izo, ena akuti mutere, zambiri mbiri. Koma lero tili nawo Ambuye Yesu. Ambuye Yesu khala mu sakramenti la Ukaristia loyera ali pakati pathu. Ndipo lero tikuwapembedza ndi kuwalemekeza. Chitimetime cha nsembe ya misa, nsembe ya Ukaristia, chitimetime cha Chikhristu chathu. Popanda Ukaristia palibenso Chikhristu chathu. Pa Yesu Khristu adapanga Ukaristia kuti ukhale moyo wa mpingo. Abale anga okondeka, thupi ndi magazi a Khristu amene timadya nthawi zonse ndi amene amatipatsa zonse. Amene adya thupi langa ndi kumwa magazi anga ndimakhala mwa iyeyo, ndipo iyenso amakhala mwa ine. Lero pamene tikupanga chaka cha Ukaristia, abale anga mudziwe kuti ife a Khristu tikamalandira Ambuye Yesu, tikamalandira Ukaristia, timalandira Ambuye Yesu. Nchifukwa tu katekizimu wathu akutiuza kuti Ukaristia ndi sakramenti mmene muli Yesu Khristu mwini. Ndipo lero Yesu Khristu mwini amene ali mu sakramenti la Ukaristia amalowa mwa ife, alowa mwa ife. Titati tafunse ana pano mwina makakuluakulu ambiri anayiwala, koma tikuti tafunse ana lero kuti kodi Ukaristia nchiyani? Ayankha mokweza mawu, Ukaristia ndi sakramenti mmene muli Yesu Khristu mwini, ali mmene. Kaya wina afune asafune, chikhulupiriro chathu chili mmenemo. Ndipo palibe amene angatsutsa ndi dogmatic yathu imeneyo kuti ndithu Yesu Khristu ali mu sakramenti ya Ukaristia. Ndipo mkatolika aliyense ayenera kukhulupirira zimenezi, chifukwa ndi sakramenti limene iye adatisiyira lachinayi lija. Abale anga okondeka, kodi mwakonzeka kukondwera? Musangokondwera, musangosekerera. Chifukwa ndikudziwa kuti lero tu ambiri tu lero abwera ku chalichi, chifukwa chake nchonena kuti akuzoti tikayenda panja, tikasangalala, tikayimba nyimbo tu akudziwa zambiri ndithu kuti kukakhala zochitika zambiri. Musapite mosewera, mupite ndi chikhulupiriro, mupite kuti muphunzire za Ukaristia, muphunzire za Ambuye Yesu okhala mu sakramenti la Ukaristia. Muzadziwa kuti kodi muli chani mu Ukaristia. Sikungolandira Ukaristia atu ngati kulandira maswiti. Musakhale ngati kwathu kwantali manja ine kwathu kumangochi kutachitika zovuta. Anthu ambiri anabwera, anthu ambiri amabwera. Anyamata ena amene amakhala pa depot, amasatiraso anzawo pakomo pathu amene ndithu amapanga nawo maganyu kumeneko. Ndipo anabwera kuzakhala nawo pamwambo umenewo. Itakuna nthawi yolandira, iwonso anabwera mmodzi wa iwo kuife kumamona ngati nzenizeni kuti amene ndi Mkhristu, koma sali Mkhristu. Akungofuna akaona kuti Ukaristia nchani. Ndipo ndimalandirisa ndine mwini wake kwathuko, nditikumpasa Ukaristia kumuwuza kuti thupi la Yesu Khristu. Malomo ndiyankha kuti muti kuti angoyankha kuti ameka, koma mwana wa Mariya Yosefe, iwe ukukhala bwanji, ukuchita bwanji? Sadziwa Ukaristia, sadziwa Ambuye Yesu okhala mu sakramenti la Ukaristia. Tisakhale chimodzimodzi nawo.
Anthu ambiri amadabwa nafe kuti akatolika amalandira chani, kuti akatolika kwenikweni akuti chimene kamene kaka ndikachani kamene kaka. Ukaristia not hostia. Mahostia ndi zimene zimakhala zoti zangophikidwa sizinapite paguwa nkukasandulitsidwa, zimene zija munthu akoza kuzidya, akoza kupanga zimene angapange. Koma mahostia akangofika paguwa ndi kusandulisa wansembe, akangomalizika kusandulisa kumene kuchako, alowa Ambuye Yesu mumene mumu. Nthawi ija yafika tione zokondwetsa, nthawi ija yafika Mulungu atsike. Nthawi ija imakhala nthawi imene Ambuye Yesu akutsika ndi kulowa mmenemu kuti akhale iwo mu sakramenti la Ukaristia. Abale anga okondeka, lero Yesu Khristu afuna kuziulula yekha. Yesu Khristu akuziulula yekha pakati pa ophunzira ake. Adafuna kuziulula yekha kuti inetu ndi Mulungu ndithu, inetu ndikhala pakati panu, ndipo kuti ndikhale pakati panu ndikukusirani chimenechi. Amene adya thupi langa namwa magazi anga adzakhala mwa ine, ndiponso ine ndili mwa iye. Ine ndili panone ndikalowa mwa munthu, iyenso amakhala mwa ine, inenso ndimakhala mwa iye. Akudziulula yekha ni mphatso imene adawapasa. Ndimanena za remembrance apa kuti nthawi zambiri anthu akamasiyana, ena akupita kwakuti amapasana ma remembrance, amapasana chikumbutso kuti ine muzandikumbukira potere, kaya tizovala kaya tisapato amapatsana. Yesu Khristu watipatsa chikumbutso cholimba. Chikumbutso chake ndi sakramenti la Ukaristia, ndipo amakhala m'malo mwathu, amakhala m'matabernakulo mwathu nthawi zonse. Amafuna tiwachezere, amafuna tiwapembeze. Lero tipembeza Ambuye Yesu khala msakramenti la Ukaristia, koma lisakhale lotsirizayi. Ambuye Yesu tizawapembeza, ndiye moyo wathu. Abale anga okondeka, amene adya thupi langa ndi kumwa magazi anga ndimakhala mwa iyeyo. Ife akatolika tidziwe kuti nditu chimenechi ndi chimene chili moyo wathu. Ukaristia ndi moyo wathu, chifukwa Mulungu wathu watikumbutsa mawu athu alero kuti ine ndine chakudya chopatsa moyo. Osangopanga zinthu zoti ngati sitikudziwa. Tinaphunzira Ukaristia samangolandira, akatolika samangolandiritsa zinthu, amaphunzira munthu. Ana amakhala pansi ndi kupanga klasi ndi kuphunzira. Ndayambe kulandira Ukaristia. Inu ana senderani pafupi, gwadani pansi, tsekulani pakamwa, funyani lilime lanu. Ndi kuti Mulungu alowemo. Choyamba inu ana atsekule pakamwa, alowe Yesu Khristu menemo. Ife akulu alowe Yesu Khristu menemo. Osati zinthu wamba, si maswiti, si chokoleti, koma Ambuye Yesu khala msakramenti la Ukaristia. Banja limene likulandira Ukaristia, ngati muli ana, muli amayi ndi abambo nalandira Ukaristia, amenewo onse akupita ndi Ambuye Yesu kubanja kwawo. Zimakazora bwisa impact nthawi zina kuona kuti anthu alandira Ukaristia koma panjira pomwe kukangana panjira kutukwanana, koma Ambuye Yesu ali mwa iwo. Mwina ukafika ku nyumba chindewu kumenyana, ana kutukwana, koma Ambuye Yesu awatenga ali nyumba mwawo. Abale anga okondeka, afuna tilemekeza Ambuye Yesu khala msakramenti la Ukaristia. Lero pamene tikupanga chaka chimene cha Ukaristia, tipange chaka chimenechi kuti ife tikuziwa, tikuzindikira kuti Ambuye Yesu ali mu sakramentimo. Bread mmodzi yekha uyu amene tikugawana akunyemedwa paguwa pacha, ndipo tikugawana ife bread ameneyu, kugawana ndithu kuti aliyense adye. Kukumbukira ku nyumba ndili wang'ono kumene amatiyitana tikutitanira chakudya mwina chamma 12 koloko, akatitanira chifamwe, akamakuyitanira atu chamma ku nyumba ukakhala wang'ono, akamakuyitanira chamma 8, 9, 10 umadziwa kuti akakutuma nthawi zina suyanga. Koma akakuyitana 12 koloko, Apaulo umayankha kuti ndikubwela, umadziwa kuti kukadya nsima, ndipo umatamanga umapeza azibale ako ali kumene kunsima ili pamenepo nonse. Nthawi imeneyo mwina masiku ano potezi kusiyana, ena nsima akudyera kambale kawo, ena kaijeni kawo choncho, koma nsima anthu amakhutula nsima khutu, banja lonse kungozungulira nkumadya nsimayi. Ukaristia timadya mkate umodzi, ndipo ngati timadya mkate umodzi ndife thupi limodzi, ndife banja limodzi, ndipo ngati tili banja limodzi tichite za umodzi wathu, tichite za umodzi wathu. Abale anga okondeka, Atate Mwana ndi Mzimu
Atate, Mwana ndi Mzimu, ndilo zina la Mulungu, ndilo zina la Mulungu. Inde yawe atatu amenewa ndi amodzi. Akuti ife amene kudya thupi lake la Yesu Khristu tikhale di amodzi, tikhale di anthu amodzi. Limachititsa chisoni lachinayi limene anthu sapita ku chalichi, anthu sapita kukapembedza Ambuye Yesu Khristu msakramenti la Ukaristia. Kumankhula mwina anthu ochepa, mwina 10, akapeza 10 ndi kuti ndi mwayi, mwina wapeza akwaya akupanga practice kunjaku koma isizi kuwakuza za kupembedza Ambuye Yesu Khristu msakramenti la Ukaristia. Mwina wapeza anthu ena akusewera zawo, anthu anzawo akupembedza Ukaristia mkatimo. Abale anga okondeka, lero Ambuye Yesu akutiuza kuti ndilipo ine amene adya thupi langa namwa magazi anga, ndimakhala mwa iyeyo ndipo iyeyo amakhalanso mwa ine. Mangochi diocese chaka chino ili ndi Golden Jubilee, ndipo Golden Jubilee imeneyi aepiskopi athu Ambuye Montfort Stima apempha kuti ndithu anthu apembedza Ambuye Yesu Khristu msakramenti la Ukaristia, awauze zambiri za diocese yathu, awayitanira Ambuye Yesu Khristu msakramenti la Ukaristia mu diocese yathu. Kotero pakati panopa apempha Ambuye Stima kuti ndithu pakhale kupembedza Ambuye Yesu Khristu msakramenti la Ukaristia lachinayi lililonse monga tichitira. Komanso awonjezera tsiku lina loweruka kuti anthu akalapa apembedzenso Ambuye Yesu Khristu msakramenti la Ukaristia pakupanga udalitso. Kuli motani anthu amadusa pa chalichi, kumapita mmisika, kumapita kumatebenako ili mmenemo, osangokhota ndikupereka moni kwa Ambuye Yesu. Moni Ambuye Yesu zikulephereka. Suyo Yesu mukalistia, suyo alimo mukalistia, ndipo akutidikirira tiyende bwino. Taonesa Ambuye Yesu mu sakramenti la Ukaristia madera athu, taonesa Ambuye Yesu dziko lathu, taonesa Ambuye Yesu parishi yathu, taonesa Ambuye Yesu ansembe athu, asisteri athu, akatekisi athu, atsogoleri athu osiyana-siyana. Tauza Ambuye Yesu maprogramu athu apa parishi kuti Yesu Khristu kwa msakramenti la Ukaristia akhale chitimitime cha mpingo wathu. Amen.